The gang culture in Keetmanshoop isn't just a part of the town's narrative, it has become a way of life for many young people, some of whom are born into it, while others are drawn to it by the promise of power and belonging. To understand the psyche behind this destructive subculture, we sat down with a member of the 26 gang from the old book known as the Twitter Cup. In an exclusive interview, he opens up about his experiences, the motives behind joining the gang, and the harsh realities of it. Join us now on Inside. Jy sal moet nou aan die goede vader moet ry. Vader wat reg is en kyk wat verkeerd is. Normaal is die speletjies. Dit wat jy vanaf wat jy vertel en wat jy moet sê is, as jy normaal gaan vat, jy moet nie gaan doen nie. Jy moet nie geroep nie. Dis jy self. Maar as jy aan daai dinge gaan trek, dan moet jy weet wie die normaal. Jy moet dit volgens die wette en werke. Want daar is wette en werke. As jy nie volgens wette en werke werk nie en doen wat die normaal sê nie, dan faal jy. Doen wat reg is. En nie net dinge doen. En sê nee, ek het nommer gevat. Ek het nommer gevat om te gaan roof. Ek het nommer gevat om mes te steel. Waaroor gevat jy die nommer? Ek het net gedoen as jy nommer gaan vat, dan moet jy staan vir hom. Vat nommer, dat is sweet, dat is 'n coward. Jy sal die regting kyk. Dat is 6, 7, 8. Jy sal gaan besig by watter hy sal jy kom. Maar ek sê nie, of ek raai julle nie aan om die nommer te gaan vat nie. Maar kyk, van die nommer is tegen mekaar. Ons is daar, ek het nommer gevat. Hoekom ek nommer gevat het is? Omdat ek gesien het, nee man, hier kan ek my skelm gebruik. Hier kan ek geld maak. Hoekom kan ek geld maak? Met die rede. Nee maar daar word dan gepraat van. Jy gaan slaap met die gedagte van 'n kroeg. Ek staan met die gedagte van 'n kroeg op. Soos wat ek mats en beweeg met die gedagte van 'n kroeg. So ek moet hierdie kroeg soek. En as ek hierdie kroeg gaan soek, dan moet ek die kroeg met respek en dissipline gaan soek. Ek is nie daar om 'n blacksmith uit te klip om jou kroeg te vat nie. Daarom is ek gesê, daar is 126 skelms. Nou hierdie 126 skelms is dus nie brein. Ek moet hierdie ding moet ek gebruik. En as 'n man as ek nou by Tati kom, dan moet ek nou by Tati gaan swengel. Alle nou by Tati R1000 gevat. Oor 'n halfuur of 27 minute dan vat ek weer daai selfde R1000. As daar is ook om uitvier. Dan kan dat. Nee man, Matthijs was dan ook so gebeurd. Thijs kon dan weer R1000 kom gehad. Nou, hoe dit gebeur? Hoe het dit gebeur dat Thijs kon nou weer R1000 kom gevat het? Ek kan dit nie glo nie. Daar is die vals gebreek. Ja, daar is die vals gebreek. Jy dit sê. Daar is die vals. Hy het gekom, hy het sy skerm gebreek en dis verby. Dan kom Thijs weer terug, dan sê Thijs kon nee man. Hier is jou nie. Daai een sê maar ek opgetel dat ek het net hy 3-0 aangesit. Jy staan ek weer met R1000 terug. Nou kan ek al weer vorentoe pop. Jy het jou nie weer teruggekry. So gaan dit. Ouens om nommer van dat af, dat sê om met gebel die. Jy het jou skiel dit. Om net hy te vat. Hoekom was daar kyk? Gaan ek die stokkies. Ek sal nie met die stokkies gaan boer nie. Ek sal nie nommer die stokkies gaan vat. Ek het die stokkies by nommer daar gevat. Die nommer ek het nie gevat. Ek het gegaan. En ek het nommer baie ver van gekry. In sentraal Bandotrom het ek nommer aangekry. En daarom toe kom ek hardop toe af. Toen kom ik al heel erg om heel leer geweest dat Kasuka rooi. Wat was dat? Hij was 2 deze. Op de kop 2 deze. Ik had 98 die bij gekomen ben toe. Toen kreeg ik nog maar daar. En daar is echt gesmeerd. Ik had niet 126 jarige Selim Hoespeer kijken. Ik heb mijn trap aangegeven. Mijn trap. Mijn aangegeven. Wat is die verschil? Soos thuiskomen dan net. Wat is die verschil in tussen? Vandaag zal het maar zijn. Hij deed van thuiskomen. Kijk,
Ons vanaf het jong man, klassificeer ons nou. Want dat is oud. Want dat is Fransen. Maar als je gaat kijken, die Fransen, wat ons vandaag is, ons wordt misschien gezien, die ook nog maar wordt niet gezien. Hij is way back. En dan zei hij is way back, hij is keiter, is Fransen. Dus je kan niks met hem maken. Maar men weet het slim, ons zit met hij werken. Met wetten werken. Wat kan voor jou zeggen, jong, dat is recht, dat is verkeerd, dat is recht. Verstaan je? Als je vandaag die nummer gaat kijken, vandaag een woordje van biogoed en biogoed. Die nummer, daar was die andere nummer, daar was die nummer zo bijgevoegd. Dat was dit 6, 7, 8. Je komt kringen als je die maasbal vanaf een kind ons opgestaan hebt, als een maasbal. Zie je? Daar kan die nummer niet, daar kan niet nog een ander nummer komen, nog een nummer komt change in 6. Daar kan niet nog een ander kamp komen en een kamp komt change in 7. Daar kan niet een ander kamp komen nog een change in 8. Die nummer ben je niet in. Nou met dat weet je oppas. Kom je daar, hoe kom je vandaag krijgen? Kom met dat 3 Zuid-Afrikaan, hoe kom je beweegt 3 Zuid-Afrikaan 6, 7, 8 samen? Wat is de reden dat hij een commercie samen beweegt? Die nummer is in. En elke huis het wetten werken. Verstaan je? Elke huis het wetten werken. Moet je vandaag gaan. Maar nu kom krijg je coming. Meer dit het opgekomen coming ups. Bij elke hoeken draait dat woord binnen. Wash, hoe change je? Want zie je dat? Jong man is het. Nou moet jullie aan die Joe ma, Joe pa, Joe oma, Joe opa, Joe zuster, Joe broer, Joe oom, Joe Andy. Moet nou script. Wash. Je moet maar afgeven. Dat is een kapsabel wat getrekt wordt. Hoe kom je de kapsabel? Ik zal gezegd met Andy. Ik is als Andy niet, hoe moet je het team? Dat is hoe ons die dan gekeken. Ik wil dit doen met Andy. Dat Andy of dat oom of dat opa zal ik 2 keer doen aan mij kunnen. Zo. Maar het is wel zo, mama, je gaat de werk doen met die brein. Ja, dat was aan de dag, nee. Oh, Rabba. Hij was in die lange kant van mij. Hij was een kijk. Aan de dag, in die stokjes. Dan lopen we om Chilo, manigisen. Binnen, kroon. Nu, hierdie manigis wat die lopen om Chilo, moet betalen. Baie van die manigis wie nog lang om thuis komen. Daar was hij dan van die nummer vertellen, zei ik zie niet. Die man is bezig om nummer te verkopen. Wie heeft je tot daar gestuurd? Zit je eigen hart en ziel op je eigen voet en je eigen gedachten wat je tot daar brengen. Hoe heb je daar gekomen om nummer te gaan zoeken? Dan moet je nummer betalen. Nummer wordt niet betaald. Jij moet opstaan voor die nummer om die nummer te betalen en van die nummer te leven. Ja, de enige ding is ook wel thuis komen. Ons wil dit, die nummer hoe je vandaag is, je ziet me vandaag als mensen die nummer, dat is ook wel niet dan. Mensen die nummers zien, dat is ook wel niet dan. En die mensen worden in de kamp gekampt. Ik defend tegen zo'n nummer, maar ik zeg het straight. Als mensen die nummers zien, en voor mama's meeste schoolmannen kiezen, dat zingen die school, dat zingen die nummers, songs, dat zijn jullie. Ik heb nog niet dat hij dat gepraat. Als het goed wat gebeurt, ik praat het waarheid. Iedere mens kan ook feelings wat, maar ik praat het niet waarheid, verstaan jullie. Jullie denken als in die school is, en die jongmannetjes wat die nummers, verstaan jullie mee. Kom op, zie je niet. Als ergens nou daar enige dingen gebeurt, jongen, dat kan van anders, dan wordt die nummer. Hosh. Dat is niet hossen niet. Dat is niet hossen niet. Dat is coming ups. Dat is coming ups wat ik dan gaan doen. Dat is eigen competitie. Als Robert was hij, wat is genoemd? Ons het al genoemd. Marubanners. Dat loop je zo bij je. Marubanners. Owens, een nummer is 6 stootmensen. Enige ook wat een nummer wat is 6 stootmensen. Ik moet je gaan zien, hé man, daar komt dat aan. Voordat hij nog een beetje kan vragen. Of voordat hij een beetje kan vragen. Oh, dat is lekker. Net zo zien, zo trap. Nou, hoe ging dat zo, die man dat is? Kijk, dat was nog niet meer. Dat heb ik net gezien, hij is een Frans. Ik heb maar net gehoord, nee, dat is ook een nummer. Ik bedoel nog niet goed wat hij gaat doen, zoals die mensen nog vandaag praten. Nee man. Die ouders en die opa thuis ook ken wat erg stout was. Kijk, dat is het ding. Dat is het gewoon, dat is ook van geld. En wie ook niet van geld. Dat kan je dan zien. Dat kan je dan zien. Je kan niet voor dat je geld niet halen. Of dan is het voorbij. Je moet los. Je zal niet denken dat is voorbij gaan. Dat is als je dat is alle dat dingen naar graven. Dat is een kap voorbij.
En dan gaan we zal je komen dat jij komt niet doen van. En dan gaan we zal je roof. Maar als ik vandaag kijk, dan kan ik gewoon. Ik vraag hem nu die dag zijn een vraag in Tom. Nadat dat iemand vreemd van elkaar is. Zie dat dit moest. Hij niet begint veranderen. Toen vraag je voor een kom ze zeggen nee, omdat wens. Kom ik naar die. En daar is van wensen jongens wat, waarmee wens was. Allemaal kom ik naar die. Ik heb gezegd wat, ik heb geleerd wat is respect en discipline. Maar als je vanaf wat daar niet gaat, je zal niet groeien. Die ook daar is het niet dat in. Dat ik kan opstaan en dat ik kan lopen. Voedzaam, ik kan overal van lopen. Je kan niet iemand anders nog met auto met chansen. Ik kan niet wel met de auto met chansen. Hoe kom ik die man? Hoe kom ik wat die hele ditmans plak? En er staat enige coming up was wat men niet kennen, wat komt op, dat wordt je niet. Jij! Hou net op, los die topie. Pas die topie op. Ken je wie is dit? Hij is bezig met die gossing. Los die topie op. Los hem. Dan los hij, ik ben weer vrijwillig. Hij is onze topie. Zit allemaal niet. Die hier met die groot man als het daar gaat, ik ga niet nog maar gaan Bij dan die man als een nummer. En die man heeft vaarheid. Maar hij nooit meer geliegen. Maar ze met die nagevolgen van zo. Je gebruikt niet die dan. Die man heeft alles gezegd. Dat is goed van gezien. Bij mij was het ook lekker. Ik zal eens trainen, ik was strong, ik wil ook een ding geweest. En die activiteiten delen gaan nemen. Maar dat is zo gesticht. Dat was zo'n mens. Dat doet zo verder. Hij heeft ook op mijn woordzak geleid. Toen was daar zo'n mens geweest. Ik was hoe zoals die man die zei, dat is respect, die policeman springt uit. Als de policeman komt om ons te jagen, dan gebruik ik zomaar vast, dan ga ik uit. Die man heeft me altijd teruggeroepen. En ik ga zeggen, dat zie je hoe het werkt. Als je net respect en discipline hebt, je zal ook zelf zien. Die hekken zijn op. Je vraagt niet die policeman niet, je komt zelf met die hek, dan maak je policeman op. En zeg je iets nodig, terwille van je manier dat je trapt. Daar heb ik gezien. Toen begon bleek zoals die man zei. Je zegt, toen begon bleek, check nee, kom maar bleek zoals je Toby zei. Dan kijk je, toen zie je, alles het gaat veranderen, kom niet meer die. Hij wijst me ook zelf. Maar wijst je, hoe wordt het gedaan? Dan gaan we niet, dat zei de policeman, heel ja, nee. De policeman denkt niet 2 keer, dan maak je op. Hij gaat thuis worden gehelpt. Hoe komt thuis goed? Maar initiaal, concreet je die is wat niks poppen die zie. Wat mij proberen, niet meer. Ik wil mij proberen te zingen. Dat ken me nee. Hij topie, los hij topie. Wat is dat thuis gewoon? Wat? Die broer is lieg. Ze zijn gewoon dat hij is gepraat goed wat hij ons gaat. Maar gelukkig heb ik niet om mensen te luisteren. Ik heb die man zo goed kop gehad. Dus hoe ik van hij zelf ook trekt. En dan is hij gaan blijven zingen. Alles is recht. Er is niks voor die van. Er is respect en discipline. Dat is aan een ding dat een grote rol spelen dat zien. Respect en discipline. Zolang je dat hebt, je kan klompdieren wat je ook maakt. Klompdieren, die zijn dat dit. Die man wat je van napraat, als hij man gehoord wordt, nee, als ik maar dat en die. Die zijn wat die man hoort en zegt, gaan zeggen die policeman als dat wat je gehoord hebt. Nee, hoort en zegt, nee, dat zie ik niet, dat is mijn of hier niet. Die man hoort je dat ken, als dat wat je gehoord hebt, gaan zeggen die policeman zoals dat wat je gehoord hebt. Vandaag zullen we stories vertellen, kom hier, om zeggen nee, dat en die. Als een roof geen je loop gemaakt. Net zo. Voor onze verleden. Het was al zo ongeleid. Het was al zo ongeleid voordag 4 uur. Ik is met mijn plek, ik loop gelijk, bij de politie komt ze, die man in die kar, ik vraag die man wat dit je gemaakt. Die man zei, ik ken niet, want daar komen ze de roof samen. Die man is aan het betalen. Dus die man is aan het betalen, die man zat er, maar ons heeft niet die man geloofd niet. Ons heeft dan iets van ons hier, ons betalen aan de hoer over ons die man. Dit van ons dood was, het was voorbij. Ons het groot mensen van ons leisten, ons het groot mensen van ons recht helpen. Ons het ook zien hierdie man hoe ons moet hierdie zal ons ver vat. Ik wil niet jaren erom doen gaan. Dat is een kommetje, maar dat mens loopt niet om iemand te steken. Ik wil me niet goed, ik zoek me niet goed. Ons daar silence van die jongman die kiezen, wat op je hoeken staan, wat zeggen, dat is awesome, maar als je schoolkinders, wat met zulke lang mensen staan, dat is een man die hier problemen niet is. Dan gaan liever meetings, dan gaan praten van die huiskind. Je kunt disrespect, je disrespect nooit meer man. Even ik was hoop is dat, ik ga nooit meer maken disrespect. Als het niet zo wordt geluisterd, is al. Als de administratie goed gevolgd. Maar want het disrespect.
Maar ieder gelukkig als ik ook groot ben, als op die straat loop, gewoon moeder van ons recht ja, ons geluisterd. Allemaal niet geluisterd, maar dat is part van ons wat geluisterd is. En ik denk dat mijn tegen hoe gaan groeien. Vandaag als we nog alle in diezelfde kamp gekampt. Het is dan verkeerd. Nog geen werk, dus ik werk niet zo. Als je terug gaat in die open, ons praat nog in die open, die spieren worden, dan gaan word je daar. Eerst je vader en je moeder. Ga niet van die Bijbel nemen. Dan kijk je waaruit die nummer ontstaan. Efesiërs 6, die nummer ontstaan. Efesiërs 6, daar zal je gaan horen van een balo. Een balo. Vat dat boek. Dan gaan kijk je net Efesiërs 6. Dan zul je gaan zien hoe word je gesloten, hoe je wapenrusting. Hij zei wapenrusting. Dan zul je gaan zien hoe je gesloten. Dus daar wordt die nummer ontstaan. Kijk, ik zal niet met jullie liggen. Vat om daar een kijkje. Dan zul je zien, nee man, maar waar wat jullie topisch zijn. Hier is die nummer ontstaan. Hoe komt Efesiërs 6? Dan denk ik, hoe komt Efesiërs 6? Hoe komt Efesiërs 7 8? Net specifiek, hoe komt het zo? Efesiërs 6. Die dingen daaruit ontstaan. En dat is wet en werken. Dat is wet en werken. Waar ons gaan vandaag op die wet en werken. Zeg niet vandaag nummer van die. Zo zien ze het, ons het become 6. Nee, ons het moest nog become 6. Nou, onze broers, ons is gesneden en verdeeld in 26 stukken. Ik en Jozef broer is gevreefd. Ons is één. Ons is één. Je kan niet doen wat je wil. Als daar hier gegaan is, ik wil weten dat daar bereikt. Daar is wel een shoppa. Je moet daar verslag geven. Je kan niet daarin gaan. Je ontsnapt, kom terug. In Gozit, hoe leuk het. Wanneer is die man op pad? Je gaat niet lopen of je gaat niet uit die tering, zolang die niet uitgeboekt is. Ons praat van boeken pen niet. Zolang die uitgeboekt is, je moet uitgeboekt worden. Dat is kan weer wanneer je gaat. Ons dat tijd, die 60 jaar. Ons geloof terug. Wet en werk. Dat is Piet, Paul, Tjelle Mansen, Spookje. Die 3 manschappen. Kamp, Passie Kampo, bij 3 kamp. Tjelle 6. En Tjelle moet met elke man wat daar loopt, gaan net met 1 patroon. En die lopen. Als die loopt, als je die 1 patroon en die lopen gebruikt, dan verwacht je ons iets. Wat is honger? Als je ons wat honger is niet, die jij is honger. En jij moet volgen. Ons werkt niet. Als dat je moet vandaag vlog, dan wil ik jou. Ons moet nog weer zitten. Wat is dat? Wat is dat? Vertel je. Kijk eens hoor. Niet laat dat niet eens zien. We zeggen ons niet laat dat niet eens zien. Staan op, gaan alleen maar. Boekie, die jij. Hij moet terugkomen. Hij moet terugkomen. En dat jij komt terug. Dat is een werk. En die wordt geleerd, niet met die hersenen, maar die ziel. Zonder om iemand zeer te maken, zonder om iemand dood te maken, zonder om iemand te maken. Kom je bij wens dat je niet gaat survive nu. Het wensen. Ga nog bij, voeren doe je ze nog, dat is een ketting. Dat is een ketting. Je is een iemand dat je 20 cent gaan krijgen. Dat je 6 cent gaan krijgen. Dan is je getal voor. En wanneer tongen die jongens gehoord tegen, toen kom ik wat dan. A 20 cent. En hij 5 cent. En hij 1 cent. En die broekse. Bam. Die zo. Ik heb die wanneer gevraagd. Nou maar zo, dat gaat dan niet als een nummer. Ik zei ons dat gezien. Nee die woorden zien. Nee man. Zo die zijn ze kijken. Zo heb je dat nummer gezien. Ik heb geen bang hart gehad. Eerder mama me kan wanneer kom gestreeld ninja. Wat mijn mannetje kon gezien is zeker een mannetje. Hierdie mannetje wat je zo zien. Zou je dat vaak? Zo groot gezien heb man net. Koula goed, ik praat met koula goed, niet goed. Ik praat met groot Easter gezet. Zouden we zijn dood. Totdat we dit kabel gekomen. Rami. Nee, waar is die? Ik zeg mijn naam is die man. Don't gaan waar ik zeg als een dit man. Of als je wil beter wil worden, ik is een steekman zo.
Ik wil zoals ik zo'n statement zoek, ik kom met statement zoeken. Ik kom met het twee, ik kom met de willen volgende moeder met de 8 jaar. Waarvan dat op alles hard hebt. Ik pak Afrikaan. Zo ik zal maar voorkant doen, al het eerst, wacht eerst. Als je mij tekent, zo kool aan je gaat vatten. Mijn lijn toe. Zoals wat je voorkant doet gaan. Dat is zo, ja, dat is die nummer nooit doen. Maar ons zien iets in jongen. Als je de andere wat je zoekt om nu. Dan wie wat dat je zegt, wie is je? Ja, ik is ook greep, wat. Je zegt om ook greep. Je zegt je is ook greep. Oordeel met je is ook greep. Ik heb nog gevraagd, oordeel met je is ook greep. Je kan me niet oordeel, je is ook greep. Je zegt, kom maar wees je. Ik is ook greep. Dan staan we op, dan maak ik mijn pan met alle. Hij tonen zijn 5 zin. 1 zin niet, je zegt, dat is ook greep. Van waar is je? Je hebt niks niet. Ik heb. Dan kijk. Kolen. Dat is die laatste man. Ja. Dan pees je dat je ons in. Jong, met wie goed dat je in Kitmanschaft, in de 80's, je zei de Roeberpromotor, de grooteesters. Iedereen wordt geroepen. Je zei kom voel bij Baba Meijer. Peter goed zien. Ik ga zo boerwaai. Manti. Jullie de manti. De Roeberpromotor naam is. Ja. Jong op hier de auto toch met je bij groot mannen geleerd. Nu hoe dat groot mannen moet je. Ik heb bij groot mannen geleerd. Wat is respect en discipline. Als ik bij kan gaan staan, wacht. Dat wat ik kan zeggen, maar ik kan. Dat is hoe dat werkt. Praat met hem. Leg je probleem daar. Moet niet vloeken in die mapoesa vloeken en die policeman vloeken. Hij zal je niet helpen. Morgen wordt nog een snel, nee man. Kon zeggen, kan ik alsjeblieft gaan kijken. Omstandigheden, ik heb borg gekregen. Maar die is dan misschien contact. Nee, kom. Het is ook bij die grootmannen geleerd. En die minoriteit was binnenin mij in. Toen ik die nummer gaan gevat heb. Wat betekent net item respect en discipline. Dat is het enige ding. Wie heeft hij discipline? Niet ons tweeën. Van jouw trap zal je oortuigen. En jouw respect en discipline zal je oortuigen. Om daar uit te kunnen. Wees toe. Als jij moet je oppassen, je kan niet normaal staan, als jij moet je oppassen, zal hij kijken voor jou. Dat gaat niet aan. En die andere landen dan ook die mensen. Kom ik zeg je vandaag in hem, hij wordt er vandaag in die nummer en zegt, jouw ding is mijn ding. Ik zoek iemand wat mij zegt, is die leider, is dat jouw leider. Dit wil ik ook niet zeggen, is dat jouw ding. Dit wil ik ook niet zeggen. Dat is het jongen. Ik wil weten, hij zegt maar jouw ding is mijn ding. Nou, wie zo goed is dat? Dat is mijn ding. Dat is zo goed. Die nummer is ik en jouw zin. Die nummer 2678 is ons 2 zin. Niet hij goed. Zie jongen. Zie jongen. Hij is lieg. Dat is lieg. Dat is één ding wat ik en die kan zien verdelen. Dat is eens. En toe is. En 2. En als dat is, dat is een vlag. Oh, hè? Dan moet je weten, die vlag behoort hij ook niet aan mij. Hij behoort in die koos. Zolang hij daar binnen kan is, hij behoort. Die getal moet ook gegooid worden. Getal met zoveel gekomen. Ik zit met zoveel getal. Ik kan niet daar een kroeg van. Dat is Frans worden zo wel. Op je lijn gegooid. Die denken aan die nummer, dat is Fransen. Dat is Fransen om te lopen op te doen. Die gaan niet zo, die gaan doen, je goed dat schelmpjes. Dan kom je ervan. En door dat is zo gebruiken gekomen. Bij die kant af. Dat is zo, ze schelm gebruiken met de Frans. In verre landen is het gehouden. Misschien dat is dan een smokkel hier. Uit de kant uit, ons weet niet. Wat is jouw werk? Als je eens komt uitvoeren. Je zal werken, je zal je plukken. Je zal alles afwachten. Je zal teruggaan. Je zal niet gaan toevallen, nu zal je voor je nummer werken. Dat wat die nummer verlangt.
sal jy doen. Op die slegste van alles is 'n nommer gaan kwaad raak met jou. En jy wil nie hoor nie. Jy van die raak het Robbie. En wie is 'n Robbie? 'n Robbie is iemand wat stout is, hy's hard hoor. Hy loop en doen net wat hy wil. Wat die kamp benader. Hy's 'n Robbie. Hy benader die kamp. Jy ken nie. Hier kom kan julle. Julle lokasie kom. Julle lokasie kom. Mense kom. Wie het hierdie ding veroorsaak? Tate. Wie het dit uitgekom? Jy's uitgeboek. Jy's gaan en gaan benader die kamp. Dan gaan hy met mense aan. Dan wil ons weet hoe weet. Daar's twee dinge in die straf van koue poison. Op het halm en toe van sê, ja, bring die vel daar. Daar word die vel opgegooi. Hy spier met die vel, met die dinde oorheen. Kroonnummer gestaan 2 en 6. Daar is die kapsabel op die kapsabel sleen. Jy wil mos nie jou opwerk, of afwerk. Jy moet elkaar afwerk, nou werk jy jou op. Vat die bleksmid. Gaan skiet hy, met poes. Wat doen ons? Gaan vat en gaan skiet op. En so wat jy beka, ek soek hom nie vir jou. Hy is skoon. As jy skoon is, dan gaan jy op jou werk. Want jy wil jy mos nou opwerk, want jy is bestout. Jy wil mos nie hoor wat die naam wat jou sê, wat jou meesters wat jou sê. So dan moet jy vat en gaan koop maak. En hy werk het sês. Dan weet ons nie, jy dan daar vanaf. Kom. Dit was ook 'n ding. Kom ons sê ek was 'n skelm 26. Ek was 'n bitterlike skelm 26. Nie eens die tronkbewaarders op die laaste man het geweet ek as 'n nommer nie. Kry wat as hulle een dag of wanneer ook vir Kazuka kry of vir Maities van Marinda tydens. Hy Jacobs kry net aan dat Vrydag. Jong, hoe het die man in die nommer geken? Dat die man in die nommer. Ek was baie skelm. Niemand het geken nie. Niemand het geken ek as 'n nommer. Maar ek het 'n hele kamp gevoorsien. En weet jy man wat dat die kamp voorsien? Met my sak. Met hoedwerk. Die skubbietjies gemaak. Verstaan jy? Dis hoe die ouens het by my afgekom en sê, jong, sê jy die Frans? Nee man, die is onze lewe. Die is onze geld moest die. Ek was maar net 'n Frans, maar ek het nommers, ek het hulle respek. Dit kan wat om noem ek by jas. 6 is of 7 is of 8, maar ek het glad nie van hulle gehou nie. Ek het nie van 8 gehou nie, om eerlik te wees. Op hierdie klein ouderdom, en ek manskappe gehoord het, van die oorkant. Ek het hulle geoortuig. Kom nee man, kom ons maak so. Nee, smel samen. Ek het samen gebly toe ek die nommer gaan gevat het. Daar het sien nee man, die dinge is dan vir my so lekker. En hierdie ons die dinge is vir my so lekker, die taal is vir my so lekker en maar ek gaan sê dat jy lieg. Hier al hierdie dinge wat jy praat, ry op my brein. Ek sal later wil weet. Elke ding wil ek weet. En ek het van 'n geloof Sabela, Afrikaans. Naam Afrikaans. Goeie. Daai van 'n geloof. Ons noem hom mix maslani pan. Ek wil weet wat beteken dit. Ek het aan 'n dag jong gevra. Jong, julle sê hierdie ding, die ding is onsin. Nou my onderbroek wat ek aantrek. Is my onderbroek ook jong. Jy sê mos, as ek my rolling vat en ek gebruik my rolling, is ek jou rolling wat jy moet vat en gebruik. Hy sê, jy sê ons alles is, dit werk nie, is my. Die stamp is ons nie, en die vlag, die kroon is ons. Die beens is ons nie. Die 1 en 2 is maar net daar versneen gedeel. Ouwens het gesmag, ja, hierdie oor die chicks goede wat. Voor die kyk, ouwens ek het mense jammer gekry. Elke dag word jy gestraf, want jy word nie uitgeboek nie, want jy kom nie, en kom terug geloof nie. Jy is net daar, ek het jongmanies het jammer gekry, en ek gesê, nee man, los hierdie carry on, net nou skop jy die anders die kind toe. En dit is allemaal wat skop. Ek het hulle straf gegeven. Julle sien hoe lang is ons die gange van harte, van C6, het ons lang gange. Straf om 600 bekers water. Na die tafel onderaf moet die oprol en afrol. Hoekom?
Hij zal eerst zijn eerste oprol, hij zal survive, dat kort zijn. Dan moet hij weer nog 6 bekers water drinken. Dat was die straf op hem af. En daar moet iemand gaan sterven. Oortje eten, man, die symbols zitten. Oornik, sagai, het doodmaakte. Oorarang. Weet niet boven wat er oorgekomen. Wat die nou gaan doen. Jong, man, ik is er die nou gaan doen. Toch een vader nog maar. Twee deze nog van die onze nummer. Kop. Net oor één woord. Pap trok sy son toondas. En weet jy af nou kom dit? Deze is Oekraïne. Die gaan zo'n strijd daar. Die kalte. Oor Funda. Ons is er geen met Funda nie man. Daarom is jy uit daar. Om vir ons uit te doen. Waar jy gesien in Dora gaan kalte doen. Ons het geblei. Daai kalte doen ons seker sterker. Daar is mense by daar wat gaan. Ons het net passels gekry. Dis ons passel. Daai passel wat gekry. Vlees, die wat of die wat. Elke ding wat in die kamp kom, word gesny en geverdeel, soos die 12 punt staan in die kring. Maar as jy misgetrap wat in die kring, want jy is op straf. Jou bly sal daar so sit. Dan word die pak opgemaak. Dan spring ek voorbij. Dit kan twak ook was. Ngozi, dat is nog wat oorlog. Jelle nou kry. Hierdie sal ons aanvat, ons sal ons steen verdeel in stukkies, en die kroonte kan proe, en die hele kan fout dan, die jelle is. Nu in Dora kom kry ek nie. Toe sê, jy sien met respect aan die saak nie. Jy moet werk. Werk in dit, dan sal jy kwalificeer. Jy kan spring op. As jy spring, dan moet jy recht spring. Jy moet recht spring. As jy uit die kant moet spring, moet jy recht spring. As jy spring, dan moet jy wordlijn spring. Dat is al survive. Maar jy spring, en jy loop en maak jou eie kant beetje so. Dat is twee spraak. Jy moet geloof worden. Nou, die waar die politie nou zo gewoon van ninja hier. Op operation houden ze hier, om samen te fighten. Man, loop ek meen, jy was over, wat oké, jy het gegaan. Jy was al zoveel jaren. Jy stief ninja goed om die afkom. Voor wie te kom aan af? Wie is hy? Hy was ons net gekend. Wat het hy in die tronk gedoen? Julle was bij me samen in die tronk. Ja, wat het hy in die tronk gedoen? Weet jy dat die man gesoek, jy kan hem ninja ken, ek het gesê, ninja ken jy my. Onthou jy die man die weet waar het gekomen, wat die man hier kom gesê in Bindukse tronk, in die F-seksie. Die cel, 26. Ek het net so gevraag. Ga net terug, 2000 toe. Ken jy die man hier wat jou gesê kom, hy kom van Steekmanshoek af. Want jy is nou in Steekmanshoek, waaroor het jy gekom? Jy dan ook nie respect en discipline gehad in die point nie. Want jy was mos die laaste man. Jy was mos die laaste man, jy die 26 nommers gesien nie. Jy het die nommer gesien nie. Jy het mos jou 4de kamp gehad. Nou, waar is jou 4de kamp? Waar is jou 4de kamp nie? Oh, jy om gaat zijn. Hoe lang is die spier wat alleen wat je gaat zien? Ja, hoe hoe lang lang is is die spier wat alleen wat je gaat zien? Je kan, ik meen ja kans veranderen vandaag. En verstreken. Als man niet kalm, maar als hij man weet pas weer om zijn juist dan. Als hij oude op jong, oude zijn kinders, ik sta nu om die terugkomen. Gaan naar binnen. Dat is het weer dat hij dat check. Dat is het ding. Dat is toen. Hij kracht ons nu. Hij moest kracht. Hij moet nog 26 jaar moet die vat om power terug te krijgen. Voor 35 jaar is die power gebreekt. Hij is oud. Waarom doe je dat hier? De tronk was nog een mensen. Hij is nog, hij is, kijk, ik zeg je, dat wordt 126 jaar vat. Want hij man op zijn normaal doen. Ja, dat is gewoon dat. Dat is nog helemaal die andere story. Daarom zijn die tronk, dat zie je aan mensen. Dat je goed maakt. Hij man is nog op operation, hoe die politie nog gaan rijden. Vergat. Om wat te gaan? Om wat te bejas. Bij YB inkom je met ninja daar en... Ninja, wat moet die man gaan maken? Ons kind dan niet die man. Ons kind,
Wie is dan ken? Als mensen wat die man kennen, is een man wat die man kennen wat ons gaat brengen. Dat is een man wat die man kent. Die man was een man zo gezien, man. Kijk, bos, dit is een draadkari. Dan val je wat, kijk, dan gooi je hem op zijn schouder. Niemand kan het. Dan gaat hij, dan maakt zijn man met Kaibo. Wat gemaakt je met Kaibo? Je gaat vriend met Kaibo op. Dan kom je terug en gaan. Zo was zijn man gekend. En je gaat vat en koel doen, dan gaan je verkracht. Van wat maak je met zo'n jaar? Die Heere, maar je God alleen, het zijn je deuren opgemaakt. Die Heere heeft zijn deuren opgemaakt. En dan laat hij mij, hey, wat je wil in lifetime. Daar is iemand wat gaan floppen. Maar God heeft hem gedragen. Hij is voor het doel, God is een teken nu. Wat God hem nog dat hij kan opgemaakt is een teken. Want hij wordt niet getoetst, hij is getoetst. Hij wordt getoetst. Nou gaat brengen Babuza voor hem. 10 uur wie? 10 uur wie? 10 uur wie? 10 uur wie? 10 uur wie gebruikt die Babuza, die policeman, die politie, authority. Wat heeft die man gekomen? En wat heeft die man gedaan? Is dat enige gebied wat die man gedaan? Oor nommers of gangsters of wat? Hij komt praat licht goed. Hij komt praat licht goed. Kijk je maar in de tronk moet komen, wat zijn boodschap heeft. Je moet met een goede getuigeschrift uitkomen. Praat van Joe. Als ik in de tronk is, in de tronk is. Ik praat van mij. Ja, praat dat van mij. Ik praat niet met andere mensen. Wat die wat nommers? Ik praat van mij. Hoe je dat kan gerealiseerd. Wat heb ik hier gedaan? Wat heb ik gemaakt in die tronk? Wat heb ik gemaakt in die tronk? Of je nog een gerijpen. In die tronk. Ik heb mensen zijn gevallen, ik heb mensen zijn gevallen. Ik heb die policeman gezien, ik heb de policeman gevallen geslagen. Ik heb mijn eigen kamp als vuurkamp gehad. Die bamboezen. Verstaan je me? Je moet maar spraken wat ik je gaat doen. Ik heb afgevat. Wie is Jay? Waar ik niet bezig ben, ben ik erop gekomen. Tot een binnenkant dat ik hem gedaan. Ik heb die tronk gevoerd, ik was ninja. Nog praat die man van nommers. Je moet van Joe praten, die praat ons van ons. Ons. Wat ons deur gaan en wat ons oor. Dit is een goede getuigeschrift waarmee je uitkomt. Je komt ons in die tronk. Dat publiek ook kan zien, nee, maar ons kan jou sponsoren. Ons kan jou sponsoren. Jou wordt met een goede getuigeschrift uitgekomen. Wat doen we die waarheid? Die man heeft gegaan. Kijk hoeveel mensen die man doodgemaakt bij de kant. Hij check. Enige dingen doen. En die man had gaan gechanged. En kijk wat zo'n goede getuigeschrift komt die man niet. Die man heeft gaan veranderd. Die man kan nog steeds veranderen. En vandaag kan je preachers. En voor ons die woord geven. Ons was er inderdaad die man was. En zei nee man, kijk die jongens zeggen. Wat jij kan doen, kan ik ook doen. Zie je, kijk niet dat, dat is niet een woord. Wat jij kan doen, kan ik ook doen. Dat is wat die jongens zeggen. Zie je, wat jij kan doen, kan ik doen. Ik vraag dan, hoe kan je er ook iets gaan change of thuis voor je? Ik heb gewoon plunderen. Ik heb niet gewoon plunderen. Ik heb opgestaan en ik heb bij die boeren gaan gevat. Bij die boeren gaan gevat. Ik heb zwaar mensen zo goed gevat. Maar dan laten we gaan zeggen, nee man, jullie uitspraak was ons tot met die barbenen. Wanneer worden jullie uitspraak doodgeschiet? Ik word makkelijk in jullie uitspraak dood. Kom ik staan terug. Kom ik werken aan de strategie. Ja man, kom ik smokken. Want je zit die werk Kom ik smokken. Kom ik try maar jullie 2 randballetjes zullen verkoop. En randballetjes verkoop, sigaret verkoop, tabak verkoop, misschien zullen. En dat heeft me geholpen. Vandaag heb ik mijn eigen winkel waar ik tabak en suikertjes en goede verkoop. Dat is het niet. Ik heb daar gezegd, je hoeft dat werkt niet. Dat elke dag zo'n routine, ons kan kracht kopen. Ons kan dat dagelijkse suikertje. Dat is dan ons leven. Van als ik nou zoals ik zo praat, ik is net met die gedachte van geld. Als ik nou vanaf loop daartoe, ik loop net om waarschijnlijk nog weer gaan zwindelen. Op jullie 23 jaar, ik loop het niet genoeg. Om net dat geld te krijgen, kan niet die geld die ook in de eerste van die. Aan gaan slapen ook op. Ik slaap ook in. Nee man, ik kort hem niet, ik kort. Voor wie moet ik nog gaan zwindelen? Maar ik nog mijn zuster gaan beleven. Maar ik was moeilijk aan het belegen om nog te komen. Maar ik ga belegen vergoed net die persoon. Dat is niet dan. Wanneer man niet moet ik vergoed, dan zeg je dan niet meer gejaagd. Dat gaat die gelap. Zo niet gaat het nog vol. Zo is het niet. Dat kan niet met schuld zijn. Dat is niet. Die woord zei, moet aan iemand anders doen. Wat dan je wil doen is. Dat is me zo. Ik kan niet met dat staan voor bamboe, net doelloos op staan voor bamboe gaan klappen. Wat zal bamboe maken? Wat zal wens maken?
Hy sal dieselfde doen. Of as jy my sê, jy kom klap nie. Nee man. Daar's nog een ding wat jy kort. Dan moet ek met die linkerkant se wang klap. Dan heb ek nog goed iets gedoen. Dus ook als je niet nog geklap, ik bestreden. Maar een klap als je klap als een vernieter. Je bent een pointer. Ik steek je oog iets, ik rand je aan. Ik rand je aan. Zo laat die ons opkomen. Dat is nog niet één ding mee, vandaag en elke. En die rekeerpunt zo. Allemaal moet bij elkaar komen. Nou hoor je, is ook great, die 26e. Daar is ook 26e. Hier is ook 26e. Nou wie is hierdie kamp op wat 26 kamp? Wie? Kamp. Maar as één mense. Jy sien. My dink is, hoekom kan die hele ons nie by mekaar kom? Die 6, hierdie kamp 6. Daai kamp 6, hierdie kamp 6. Nou wie goed is hulle? Hoe kan ek so antwoord? Wie is hierdie mense? Mense is jealous op mekaar. So, range en goed. Is dit dan nie een, is die mense dan nie een nie? Nou meer dat jy kan 126 hierdie huis vol sit, of 126 onder die boom sit, of 126 die jack vol is. Kom by mekaar en handhaaf die nommer soos dit moet gewerk word. En wie kom vandaag nie? Die nommer. As julle allemaal by mekaar kom, sal julle in werk as jong. Ons moet miskien vir die publiek. Ons moet hierdie dinge regmaak in die publiek. Hier is dinge wat verkeerd is in die publiek wat dag en nag gebeur. Daar is mense wat dinge doen. Teenoor groot mense, hy is ook 'n familiekind. Verstaan jy? Dat was hierdie dinge reg, dat ons hierdie goed opstop. En sê nee. Van die groep doen dat dan word het allemaal met een dieselfde. Maar terwyl hy groep, daai kan bly, die ander groep bly, die ander groep is glad nie so nie. Maar solank hy groep is eintlik in die nommer nie, is ons die persone. Nee, nommer om die publiek teen ons het groot mense te beskerm. En sê nee Manela, jong man, gaan gee aan die ding terug wat jy afgevat het. Ja, nie dit bevat. Gaan gee aan die kom af wat jy teruggevat het. Gaan gee aan die geld af wat jy teruggevat het. Afgevat het asseblief. Voor ons weet jy hoe kom. Wat gaan gee self terug? In die nommer vandaag, my broers, in die nommer kom artikel. Daar begin ons by die artikel. Jy het die nommer gevat vir geld. Om vir geld te gaan werk. Nou kom jy met die artikel. Ek wil weet wie se artikel is die. Het jy nommer gevat vir artikel? Wie se artikel, wie se phone is die? En jy sê mos jy gaan met artikel. Vat hierdie artikel, gaan gee terug. Gaan gee hom terug. Vat hierdie plakkie, gaan gee hom terug. Vat hom, gaan gee terug. Maar ek praat nie sleg oor nommers, ek pas ook in. En ek staan nog in die voetspore. Ek het nog gesê, ek het nog gesê in die nommer. Alles ek afgetrek, ek het nog gesê. Daar kan kom, ek kan nog ja. Ek kan nog ja. En sê, nee man, so. Of jy nou nie my kop dit vat, en sê, nee man, moet jy vir my vertel. Is reg. Is reg wat jy so sê. Maar die nommer. Maar is die boodskap wat hy so hoor dat die jong man is aan join die gangs. Maar die gangs daar is begin nie waar nie. Wie waar ons sal hierdie ding met die jangplaat begin. BBC nie. Ons tyd het ons die geloop aan. Boss, we change them. Sit daar. Ons het jy sal alles gesien het. Ons moet ook vra. Of ons moet. Want dat is al iets in ons hand. Iets wat aantreklik is. Daai is man, maar dat hy Koran of hy is genoeg, is jong zizi. Ek sal jou gou weer ding wys. Jong wat jy het ander gesien wat dit gaan hier gebeur. Is hy kroon. Sodat jy weer daai kroon gevat en verby gegaan. Net ek het jou aandag afgetrek om daai kroon te vat. Ek is niks te doen met jou nie. Is net hy kroon wat ek vat en gaan. Ek het net eintlik gesoek. Dan gaan ek verby. In my loop van die tyd sal ek man die vergewe my, onvergewe my. Dis al wat voor die nommer gevat is, al wat voor het werk. Nou moet jy loop en mense seer maak oor hulle se eie vorm. Doodmaak. Die nommer moet net terugkom en net saam smelt. En hierdie dinge moet in wet en werke gedoen word. Ons, iemand die ouens moet net terugkom en die publiek moet hulle beskerm. Teen die wat die ding is, ken nie, en die wat ook nie die ding is nie. Dan is baie van mannetjies wat nie ding is wat sê. Polisie het ook nie, polisie nie. Het nie veronderstel om te kom en werk. Hier kom in daar toe kom. Nee. Hy moet met respek en dissipline kom. Ouens, Wems, jy is my se laaste. Jong, dat gister aan so ding gebeur. Verstaan jy?
So ons kom vra verslag met jou. Want hoekom hierdie ou wat saam in die kampus, julle weet dat hierdie dinge gedoen het nie. Hy maak dat jou eie sitter verkrag, maak dat jou eie familie doodgemaak. Jy ken nie. Maak dat daar verre familie van jou wat die doodgemaak. Julle ken nie. Van as hy sê hy het nie aangemeld nie. Hy moet kom aanmeld. Jong wat gemaak maar. So. Van elke dag oggend die tyd wat jy terug, jy moet ondersoek word. Nee, soos ons op uitgeboek het. Daar's geen bloed meer kan wat. Waar het jy op jou by kamp? Was dan nie. Hy is alles dan wat moet doen word. Daai mense moet naar ons toe kom en verslag kom vat. Jong, kyk eens in Gossie. Hier verslag, ons moet hier verslag aanbied. Just, wanneer jong, wat het jy gemaakt? Praat die waarheid. Waar kry jy dit? Want jy is mos nog besig om die kamp te benader. Families en publiek en teen ons kom opstaan om ons dood te maak. Ons weet nie van wat kan daar nie. Van ons ken nie wat het hierdie man wat Peter het gegaan en hierdie ding genoem. Ons is onskuldig, ons het so Jesus het. Kom kon jy broek afvat op dat is net bloed wat lê. Het word op ons geskiet. Ons ken nie die leuke. Klomp mense het nie deur een persoon wat in die kamp is. Wat respek en dissipline moet aanhou. En ons gepan nadeel. Ons ken nie. Wie moet hom verslag? Die leuke. Steek. Het gesê nee, dis Roger. Dat is Roger, moet dit so Dit is net bly hosie. Dit is nie net hosie nie. Dis die coming ups wat nou begin. Ons begin by laerskool. Ik verstaan niet die dingen. Ons begin by laerskool. My eie kind gaan riskeer laerskool toe. Die jou vrou en die meneer wat hom gedreig op die skoolleer. Sy mille skoolleer gaan dreig. Waar het ons hierdie dinge geleer? Waar het ons hierdie dinge geleer? Ons gaan riskeer. Ons gaan met mense skool toe. Dan wil jy ouers nie verstaan nie as die onderwysers hierdie dinge na hulle toe ploeg nie. Hoe sien hulle klein kinders? Wat so goed is die? Vingers wat opgetel 6, 7, 8 goed. Kappertien. 'n Skoolkind, hulle loop met Sapela. Soos in die skooljaar het kom huis toe. Maar die moeder, die ma en die pa wil nie goed hoor nie. Waar sien hierdie kinders? Van die hosse, wat 26 is, wat loop in Sapela, hoor hierdie kind. En dan kan jy môre verstaan, as hierdie mannetjie al hierdie goede by mekaar maak en gaan. Dan sit die mannetjie by die nommer, dan kom die mannetjie, dan kom Kappie van ons vas. Waar? Hierdie mannetjie besluit nie 'n nommer nie, maar sit met die hele nommer. Waar die gaan? Jy wat 'n nommer loop verkoop die nommer op straat met jou hos en hoe lyk hulle en wat? Dan kan tyd op. Dis dinge wat die kinders sien, wat die kinders op skool gaan doen. Tot by die vroumense by skool. 'n Vroumense dat ken jou, 'n vroumense dat ken jou. As jy 'n nommer Vroumense dat nommers hebben. As jy nie 'n rang het, kan ek nie met jou slaap nie. Die anders gebruik met die vroumense as 'n teken. Ek is nou die teken. Ek moet nog gaan uitgehaal word. Ek is man weet wie goed is agter in. Kan die ek is man, ek word net uitgelok. Is my bidpen of was my loos, my selfoon of my PS. Is kon dan nie. Ek word uitgetrek met Olstateggie word gevat, my Levi's word gevat, of my watersoorte tea word gevat. Wie se kleure dra hulle vandag? My kleure. As ek vandag man ek kan eet daar. Wem? Ek glo man. Ek het jou baie in 'n winkel gesien. Jy gaan in 'n winkel en koop jy jou klere. Dan kom jy. Daar hoor ek is geloofde geld se klere goed. Ons het al sulke woorde gekry. Wat maak jy met iemand se sweet? Sien. Iemand se sweet is jou pet. Ons groot met gesê, iemand se sweet. Solank jy nie die tekkie gegee het, of die plakkie gegee het, of die tee gegee het, of die broek gegee het, of die kep gegee het, of die perd gegee het. As ek het jou gegee. Ek kan sê nee, hy dra kan hom gegee. Dis my broek. Ek sal nie ander mense se klere aantrek en broek doen. Daarom. Ek praat die sleg. Ek praat nie die reality. Wat het hy? Wat kan jy met die klere maak as kledingstof? Ek moet leen vandag my ma, leen terug. As jy my nie kom borg nie, sal ek jou doodmaak as jy is gaan uitbrand. Tot my sit en my oupa en my ouma, wat hy bietjie pensioen. Hoe is die man nagaba? Kan nie dan is een. Maar jy nie hoor. Hy kom en moet doen dieselfde ding. Nou, die man werk nie vir die jaya nie. Ons is veronderstel, hy moet by ons klaar.
Hy moet by ons klaar, want hy was in die voetspore uitgegaan, uit sy ma se charge uit, na kamp toe. Wat daar werk is, waarvoor hy werk. Dan moet ons sê, jong gaan daai man. Vat hom maar ons hierdie sagas bietjie, we vat hom kos probeer almal ons werksaam, ons vat die man prokureer. Kyk hierso. Hoekom sê ek jou ma en jou pa? Jy moet hy mense afgeskryf. Jou ma en jou pa en jou suster en jou broer, jou ouma en jou oupa en jou auntie en dat jy moet afgeskryf toe jy by die nommer gekom het. Daar is net 2 mense in die nommer. Die kamp en die wit man. Die man van Paul. Sien jy? Die spiere wit man. Van ons allemaal in die kamp lewe ook net van hy man. Ons lewe van hy man, wat hy man ons elke dag optel. Hy man wat hy laat boek aan ons. Sien jy? Albei net laat die kamp nie by mekaar kom met hierdie ding. Dat ons met die gemeenskap hê. Dat die gemeenskap ook sien. Nee man in werklikheid. Nee, nou moet jy wat sê. Nee, hy moet jy goed kultura maar. Hulle soek net geld. Wat hulle hoe hom kry, het hom gekry. Maar hier roof. Hy roof. Ek moet my eie, ek moet met my broers, maar ek my eie mens. En dan my eie broer my eie setting moet ek laat. En die man is roof so. As 2 ouens, hulle is glad nie nommers nie. Hy kom om sy roof te hoor, ja, ek is matraat en ek is glas. En ek, nou, jy ander wat 'n nommer is, wat nou in hierdie boetse staan. Jy's rustig by die huis. Die glas met draad word gesoek. Glas in die draad. Hier is die glas met draad. En daar is baie glas en drade. Dis die ding. Dis die ding wat gaan. Die mannetjie skuil. Die mannetjie skuil onder die hof. Daai wat ek sê, protection. Jy vat nommer vir protection. Hierdie nommer wat jy gevat het op protection gaan sit jy met iemand. Jy druk iemand in die ding in. Onskuldig. Kijk wat so boos goed gebeur. Ons daar was 2 tekens wat ons gewaarsku is. Met 'n man wat 'n sonstraal rooi, bloedrooi. Dit was in verlede week. 'n man namiddag tyd. Is 'n man so is geomkantel met vuur. Sondag namiddag. Toe staan die wolk bo na my lokasie. Vuur uit die wolk uit. Vuur uit die wolk uit. Die koms van die Here is naby. Die koms van die Here is naby. Nou wanneer? Wanneer sal ek ook eendag sien? Daar loop op Mpumalanga so. Ha, die vuur wat dan. Ha, kyk hoe daar ons uitgekom. Daar is op pad kerk toe. Ja, kyk, daar is op pad kerk toe. Hoe sal ek kyk, jong, die ons gaan bid hier toe. Wanneer? Eer jou Vader in jou moeder. Jou naaste is die belangrikste. Jou naaste is die belangrikste. So laat ons net die goede regmaak. En nog een ding. Ons kom by musiek, né? Ons kom by musiek. Jaren se terug. Die ons het gestaan maar ek al het. Ouens, jy kan jou musiek maak. Jy kan jou musiek maak. Maak jou musiek dis rapper. Of jy hip-hop of wat se musiek wat jy maak. Dis een ding wat jy moet uithaal in die musiek. Haal die skerp goed uit. En moenie tale gebruik in jou musiek wat jy sal benadeel nie. Gebruik Afrikaans op jou musiek of gebruik Engels of gebruik Namataal of gebruik Bamutaal in jou musiek. Om vanaf musiek te maak is 'n boodskap. Ja. Is boodskap. Nou Sabella jy in die musiek en wat jy maak. Hoe voel jy ander ons? Nou wie is die wat met ons se ding te doen het? Yes. Waar kom hier pankasse in? Mense goed in. Nee man, kalbos, chappies. Nee. Skiet jou film op die regte manier. Daar is klomp plekke, nou kom met die kan. Nou, die volgende generation sien hierdie dinge. Zo'n jongens gaat tegen ja, heel doen de groot, nee. Dat is een donker hoe die geloof. Nou, waarom op hierdie kinders zien die nog goed en hierdie kinders volgen die nog en hierdie dan sal jy meer en meer gaan skerp maak dan verstaan jy nie. Jong, hierdie dan het gemaak dat my broodjie gebenadeel het. Jou broodjie, jou eie kind. Jy's 'n jong man, maar jy nog 'n jong kind. Hierdie laat gaan mos ook so gaan raak. Hoe kan ek nie trek speel nie? Ek kan wat se ding?
Hoekom moet dit met wapens? Daai goede is hoe die ouens wat in die normaal, hulle gaan raak kwaad. Nee man, die Sapela, dat is nou beest jou wat Sapela in die trekken. Wat onze taal gepreek, jy ken ons dan nie. Hier moet ons ek lees, ek het al ander dag gesê, kyk dus. Die bos en wat jy na Sapela. Gaan eers terug by die ouens en gaan sê die ouens, jong, ons wil trek die so. Maar ons vraag die reg, kan ons met julle taal gepreek. Verstaan jy? Ek maak maar net kan ek julle taal gepreek. Van, dat is onze trekkracht. Maar hoe moet jy weet, ek het ander dag gesê, in Suid-Afrika het iets anders gebeur. Nommer, Sapela, en trekspeel. Toe kom jy jong, maar hey jong, hier was onze ding waarmee die man die speel. En die jonkies maak kroon met ons. Met onze taal maak die geld. So ons moet nou wie is ons moet ons rijk kry om die geld te gaan kry. Waar wie het hom gaan chilo dat die kan vandag die taal gepreek. So dis mos onze taal die. So die man skuld ons mos. Sien jy? Hy ons moet mos iets kry want hy gepreek aan ons dinge in die trekken. En Suid-Afrika toe sit aan toe gaan sabeur hy ding. Dit was jare terug. Toe kom jy, my broer jy moes eintlik met ons goed op in mekaar. Nee, maar as met die taal en wat en luister meneer. Jy weet, jy skuld ons. Ons soek ons vereis, nie die feit dat jy onze taal gepreek. Vereis ons 126.000. As jy nie 126.000 kom ploeg nie, dan moet jy alles los. Ja, maar hoekom ek sal dit doen? Oké, nou. Wat het dan gebeur? Toe gebruik hierdie ouens 'n leidietjie wat ook warm is in die nommer. Sien jy? 'n leidietjie wat ook warm is en byna hy's ook warm in die nommer. Volgens hy is mos nou alles. Wat het dan gebeur? Toe gaan die ons mekaar op die States. Jongens, die hele kroeg by mekaar gekom. Hulle sit. Hulle kyk nie. Die ons staan by mekaar, die ons op die. Hier is klaar my broer, daar sien nog ander maniere. As jy vasgekap het in die bief, nee, jy bief met mekaar, as jy vasgekap het, skiet hom plat. Die leiding, die kom hy moes nog gesareng, hy het gecheck, nee, hy sal nie. Hy het hardnekkig geraak. Ek maak aan met die jongens, maak het aan geld. Nou wie is die jongens en wie is die mannetjie? Wat dan? Toe kap die mannetjie, hy ook op die States vast, wat het gebeur, sê hom toevoeg. Hy staat om 26 skoot toe. Hij draait je om. Hij wijst zo. Dat draai je om. Dat wijst je zo. Dat is nog laatste in. Tweede. Die 27 in. Dat draai je om. Dat wijst je zo. Dat is 28. Dat trekt dat man niet om in. Wat zeg je dat man? Alkan 6, 7, 8. Dus hoe ik op het ding staan. Ik verdedig mij dan. Waar het gebeurt? Waar zijn? Waar is hij? Hij mag niet meer leven. Hij mag niet voor ons doorgaan. Hij heeft gaan teruggezet. En gezegd, ja, nu, gaan. Maar nu, kom terug naar ons toe. En kom spelen een stukje bij ons kan niet release, dat is onze nummers. Ons kan van ons ook vat en intrekken, waarmee je kan. Zie je? Dan is het met onze recht wat je dan kan doen. Zo ons is ook niet dingen. Al wat ons dit verlangen is, weet je dat bij ons in zijn jij. Van jij gaan gebruiken onze ding. Nou hoe kan die ons niet vanuit Jerusalem, weet je terugkomen, die ding gebruiken. Dan is je nee maar die oogjes is ook onder protect. Zodat kan oorlogs gaan. Van ons hebben die recht gegeven om onze taal te gebruiken. Nou gebruiken die onze talen, dan bieven we nog met elkaar. Dat is daar waar die dingen gaan botsen. Hulle bieven elkaar, dat is daar waar die dingen. Dat is daar waar die dingen gaan botsen. Van die dingen wat je staan en doen is verkeerd. Dat is geheime talen niet. Geheime talen wat je staan en niet. Dat is toch genoeg man. Maar kom maar bij mij weer terug. Morgen hoor man. Ik is een vriend, mijn jarts. Zij staan open voor jou. Hulle staan open. Laat die mensen zien, jong. Die 26 die hossen dan bij thuiskozen join. Omdat ik wees. Omdat ik vader is. Ik is daar om te kan handhaven. Zeg je dat? Zo. Gebruik die methode. Los het. Kom vrij jong als een stuur te doen. Die is iets wat die recht gaat zien. Ons kan dat dan kan ons in die gemeenschap brengen. En zijn nu. Dat werkt dus. Kom eens kijken op die ronde. Kom eens kijken op wat gooi je ons voor. Waar oor is wat we die dingen gebruiken. Ons kan in die gemeenschap opbouwen. Ons zal gaan zien. Als je voorbij mij is gaan, dan moet je ook water drinken. Ah, daar is een hoes aan, daar is een hos.
En begin met Jackson kom. As jy sal doodgewone mense sê dier nie. Ek moet 'n water ou. Ek moet jou water ou. As jy honger is, ek moet jou sê nee man kom in. Kom sit aan tafel. Jong maar hoe het jy oor gekry die man sit aan tafel. Jong jy gaan nou dan, jy moet eens drink en paar jaren betuig is het jong. Nou word ek kom met die kamp. Moet nie oor my met die kamp kyk nie. Ek kan nog steeds verboek. Ek sal probeer. Julle almal kan sê wat jy wil. Zolang wie by my kom ek, almal is welkom by my. Almal is welkom by my. Al praat ek ook nog, hulle kan hoor as hulle gaan kyk. Hulle sê, ek wil net hê, doen die ding reg op die regte manier. Al wat ek net verlang is respek en discipline. Respek jou naaste, wat jou naaste jou kan sien. Laat jou naaste vir jou plek hê, laat jou naaste vir jou beker water hê, laat jou naaste vir jou 'n paar kos hê. Laat die naaste vir jou in sy sak gaan sy bees eet en vir jou R10 gee. Daai R10 is genoeg, jy kan nog nie hom met R10. So kom ek los julle ons. Ek is ook 'n bietjie hastig. Dankie, dat is goed. Nee, wens, die deur is goed.